Aalis muna kami guys, papunta kaming Olison visiting my son. Ito na yung drive-in station. So nag-wait lang kami ng train, pero for the meantime, bus muna ang sinakyan namin papuntang Asker dahil yung train from Drammen to Asker nasira. So dito na kami, almost 30 minutes to drive sa bus papunta sa Asker. Andun kami sasakay ng train papuntang Oslo Airport. Ito na yung view sa labas. Marami pa siyang snow at umulan din siyang snow at napakalamig yan sa labas. So sa wakas, here and train now going to Oslo Airport. Yes. Here we are. Nandito na ako sa Oslo Airport guys. Punta na kaming Olison to visit my son. Here we are. So I'm here with my husband to Oslo Airport. Visit my son in Olison. My husband is replanong sasakyan namin. Waiting for boarding. And ready to boarding to this boarding time, guys. Here we are. Boarding na kami, guys. Boarding time. Olison, say you my son. Here we are. Yan yung plane namin is domestic flight. It's not big. Yan guys, here we are. Sitting in the plane. 7 minutes away. 7 minutes to go. That is plane going to eller bruk av elektroniske sigaretter ikke tillatt. Før avgang tilbeder rett opp stolingen, slå seg mot platen og feste beltet. Sørg at armledene nede og at ytterskjermene helt åpne. Vær vennlig å påse bagasjen ikke blokkere midtgangen eller nødutgangene. Den må plasseres godt under stolen foran deg eller i bagasjehyllen. I en nødsituasjon, gå til nærmeste utgang og la all håndbagasje bli liggende. All informasjon om våre sikkerhetsrutiner står beskrevet i sikkerhetskortet. Slå sammen bordplaten og feste setebeltet. Sørg for at armene nede og at vinterskjermene åpne. Du kan fremdeles bruke elektronisk utstyr i flymodus, mens større enheter som PC må være slått av og plassert i håndbagasjen. Skulle en nødevakuering oppstå, det viktig at alt av håndbagasje blir liggende.
Vi menar att rökning och bruk av cigaretter icke är tillåtet. På vägen av besättningen tackar vi för att det är Norwegian. Resten av avgiften har utan tillbaka. Welcome to Öresund and Vigra Airport, Örelandet on time. Please remain seated with a single hand. Keep the eye on the person taking train one hand baggage. Until the airport becomes unsafe, so have a fast in the passenger system. Be careful and open overhead bins and remember to take all personal belongings with you. Even now use your electronic device. Please note that smoking and the use of electronic cigarettes is not permitted. On behalf of the entire crew, thank you for flying Norwegian and hope to see you again soon. Thank you and have a nice Easter. Di namin sa holiday, na-meet na namin yung anak dito sa Uliso. Nag-boarding house siya dahil dito siya nag-aaral. And kumain kami sa restaurant. Nagbunding yung mga ama, nagchikahan sila. Yung mama busy sa pagkuha ng video. So, voice out ko lang dito dahil may music siyang background. At dito na din yung nasa loob ng sa hotel, yung mag-waiting place. And ito yung restaurant nila na every breakfast kumain kami yan, buffet. It's so yummy and it's good. We are happy and satisfied. Napaka lang ito guys, hindi mahamahalin na hotel, pero makahiga ka lang and makapag-shower, it's enough. So ito na guys, I'm in corridor guys, just katatapos lang kumain ng breakfast. Pabalik muna ako sa hotel room para mag-toothbrush. I'm ready to. So that is life guys. This is it. Then that is hotel na yung nila. Yes. So, magpipit muna tayo guys. Buksan natin hotel. This is the guys, yung sa dito balcony, and then that is it. And we are in number 316. Ito na guys, mag-room tour tayo guys. Ito yung cabinet nila guys. Or lock na muna natin. Lock cabinet. And pagbuksan natin yung cabinet, mayroon silang small refrigerator. And that is room. That is my husband is sitting there. That is double bed. And here the TV. Yan, mayroon silang TV. At then mayroon silang little, At that is the bathroom.
shower room. Yan lang guys.